Praise God. Thank you for taking time to join our online service today. Believe the Lord will touch you and bless you, grant you an opportunity to go and bless someone else. Sit back and relax as we enjoy music to lift every soul. All of my help, all of my help, all of my help comes from you, my Savior. All of my help, all of my help, all of my help comes from you. It comes from you. All of my help comes from you. You are the one that my heart is drawn to. In time of weakness, my strength is renewed. My help, all of my help comes from you. All of my help, all of my help, all of my help comes from you, my Savior. All of my help, all of my help, all of my help comes from you. It comes from you. 'Cause you are the one that my heart is drawn to. Yeah. In time of weakness, Even my when strength we, is renewed. my help, My help, all of my help comes from you. all of my help, All of my Sing it, come on. All of my help comes from you. It comes from you, God. My help, All of my, all of my help, comes from you. all of my help comes from you. All of my help, All of my help it comes from you, God. You are the You are the one. one that my heart is Yeah. drawn And in to. times of weakness, time of my strength is in weakness, my you, strength is God. in My help, all of my help is found in you. Lead me to the rock that's higher than I. It's found in you. It's found in you, God. So I'll run to you, Jesus. Yeah. You are my refuge and strength, my present help in the times of trouble. I look to the hills from whence cometh my help. It's my help, it comes from you. You are my refuge, yeah. In times I look to the hills, from where does my help come from? Yeah, you are my refuge and strength, My refuge, my present help. Yeah, I look to the hills. I look to the hills. It comes from you, you. Everyone say yeah. Even when I'm in trouble, God, all of my help. I can't look to nobody but you, Jesus. It comes from you, God. Yes. You are my refuge and strength, my present help in times of trouble. I look to the hills. Where does my help come from? It comes from you, God. Hallelujah. Thank you very much. Zikomo kwambiri naziva mwadalisika Especially now kuliko zambiri pamene tikuyanganira mawu ya Mulungu, ndipo uthenga wa lero is ni wopitiliza of a message we did uthenga umene tinachita masabata kumbuyoku, a break pamene tinatengapo nthawi kuti tipumeko tiyanganirenso required pa nthawi ya Easter. and so last Ndipo sabata latha we tinatengapo nthawi give an important tikhutulepo zina zolingana ndi za Easter. we'd like to Pali lero tifuna tipitilize done pa uthenga umene tinachitako mbali ziwiri kumbuyoko, cultivating hope kuyanganirapo pa I'd like to do chiyembekezo pa nthawi zovuta partly we can kuti conclude next week timalize sabata ikuza. Ndipo mgawo lachitatu tikuyanganira on service and mission, zotumikira, focusing on service and mission and really dealing with tuluyambira pa mbali yoyamba, ndipo mbali yoyamba ndi yachiwiri find the word tinamasula mawu yokuzunza conveying kuonesa kuti of zatipweteka that is identified with synonyms such as zamene zikuonesa monga zavuta ndipo sitiziwa za msogolo zatizunza. being based on Ndipo uthenga unaliyambira pa Yesaya 43 ndime yoyamba ndi yachitatu, ndipo napali lero we will be looking at Isaiah tikuyanganira pa Yesaya 41, ndipo tenti nili pamzera Isaiah Yesaya 41 and verse number 8. ndime ya 8 ndi 9. But you, O Inu nonse Israeli, akapolo wanga Yakobo, whom I pamene nasankha, you descendants of Abraham, inu banja la Abrahamu anzanga, I took you from the end nakutengani komaliza kwa maiko its furthest corners. utali kuja nakuitanani, ndipo nati ndinu akapolo wanga, nakusankhani and have not. ndipo sinakukaneni. We'll be focusing on those Zangoyanganira pa mandime awiri ayo as we, pali lero ndi sabata ikuza. we want to start with verse number 8. Tsopano tiyambire ndi ndime ya 8 ndiye tipemphere. Heavenly Father, thank you for the opportunity that you've given us once again to declare your holy oracles. I pray now that you will lead us and guide us. Grant us the ability, Lord, to convey from heaven that which you have ordained to be conveyed to all the people who are listening and watching. We ask that you will bless your people and lift them up from their various circumstances so they will have an encounter with the King of Kings and the Lord of Lords. We seek these mercies in Jesus' name with thanksgiving. Amen. Cultivating Kusenzerapo pa chiyembekezo pa nthawi yozunza, part. gawo lachitatu. So in part one, Ndipo mgawo loyamba ndi yachiwiri preempt tinayambako kunena kuti this whole coronavirus na matenda ya ka korona ndipo zativuta, we say that nanena pali cha nthawi is almost an ni kusowa mawu chifukwa the events that zochitika zamene tangoona masabata kumbuyoku zikuonesa zokha negative zosawamiza zulupitiriza inde zina za loved ones are abwenzi bena balupola komanso we tasowanso ambiri. and so the result is that the Ndipo nazopezamo kuliko mantha amene alupitiriza amene tifunika tisewenzerepo zulupitiriza tsiku ndi tsiku as we hear of pamene tulukumva anzathu kutisiya and others battling ndipo bena baluvutika ndi umoyo not just something that's being Ndipo situlubwezapo koma nizozivika zamene zulupezeka pa miyoyo za ife. We talked about COVID-19 as having brought Ndipo mgawo lachiwiri tinanena kuti matenda awa yaleta mantha amene sitiziwa ndipo na amene tiziwa. Zoziwa ni zakuti everybody has been aliyense adziwa kuti wophunzira giving us, valutionesa and so there is quite a lot ndipo ni zambiri zamene tiziwa kuti matenda ya corona keep ourselves safe from it and how to help tizitangatire ndipo tichingirizane ndipo na zosaziwa zikalipo. that there are those surprising Kuliko zina zodabwisa kulingana ndi matenda omwe aya, questions mafunso amene alobwera tsiku ndi tsiku and posing to us as people. amene alobwera kwa ife kukhala vanthu pa ino nthawi, Questions are also being ndipo posed to what na mafunso amene afuna kufunsidwa na zamsogolo ndiponso that our present zalomba ni zamsogolo zasinthidwa kozivika. and we Ndipo tanena pamene tinalusenzerapo gawo loyamba ndi lachiwiri thing unknown, chilichonse amene sitiziwa ndipo luonesa mafunso pa zamsogolo but it actually raises questions of security. ima tipasanso mafunso pa zalero. We need to Ndiye remember tikumbusane that we need to beat, tiye tichosepo mantha, overcome, tigonjese mantha because chifukwa ni zambiri. and that's how we arrive at wanting to deal with Ndipo kuti tifikepo pa funso kusenzerapo chiyembekezo pa nthawi pa zovunza. Part number one and two. We reminded ourselves of the fact that Tinangokumbusananso kuti kuzivanso kunena kuti kusenzerapo has to do with luonesa kuthangatira, helping something kuthandizira china kuti chikule, ndipo mwa ichi to look at kuyang'anira mkati mwa ife kuti tione we can tingathangatire bwanji kuti thandizire chikule in spite of all pa zonse amene tulupitamo. who have so far defined Ndipo taonesa kuti chiyembekezo the feeling of wanting something, kuonesa kuti china chichitike thinking that ndipo kuganizira kuti chingachitike, something good maganizo kuti chabwino chizachitika ndipo chingakhalenso chachoonadi. in the English. Ndipo ndiye zuluonesa mu chitundu Sense of cha Chingerezi. optimism. There's this attitude of the Ndiponso zamene zuluchitika m'maganizo high expectation nkhala nacho chiyembekezo ndi kufunisisa. and so Ndipo nanena ndipo nilusimikiza kulingana ndi hope mu buku lopatulika ndicho chiyembekezo of what God zamene Mulungu anangolonjeza and it's ndipo na zopezamo in his ni kukhulupirika kwace. So as we were Ndiye pamene tuliyang'anira ichi we studied together Isaiah nango 43 verse 1 phunzira pamodzi mu Yesaya 43 and ndiponso kunawo kumasulanso zinthu zitatu zothandizira to do with the imagery ndipo zithunzithunzi monga za madzi, za misinje ndi za moto. Essentially we boiled this down to Ndipo tinangozitetanso kunena kuti anthu a Mulungu palija nthawi were remembering their wanaluganizira zomangidwa monga mu Babuloni, various wanali kungoyang'anira pa zovuta zambiri God kuonesa kuti Mulungu alusimbikiza mukupezeka kwace. they were Wangasimikize na madzi sazangowatenga the rivers would not na misinje sizango yachi kuwachingiriza koma zangotauka, monga Yordani, msinje wa Yordani ndiponso na nyanja ya Red, so the water meaning the larger seas opened up and they were nyanja kuonesa kuti unangopatuka ndi kuyenda pa mtunda, ndiye moto kuonesa zovuta zamene ziluvuta monga nyamata Chiheberi atatu awa pamene anangoponyedwa mu moto, that whole ndipo na zonse zithunzithunzizi fires za madzi, moto ndi misinje having to do with zikuonesa kuti Mulungu kupulumusa anthu ache in spite of affliction na pamene they may zovuta zamene zilupezekamo. Ndiye mwachidule in part mugawo loyamba ndi lachiwiri tinangoyang'anira the fact that culture kusenzerapo pa chiyembekezo mzo nthawi zovuta. Kuti tipitemo yoyang'anirapo pa chiyanjano ndi Mulungu, tinangomasula momasuka. Ndipo chachiwiri, kupitapo mufunso ya izo zokonzedwa ndi Mulungu, ndipo tinangomasulanso kuti lingo ili tinangoonesa kuti inu mungapeze lingo mwa Yesu Khristu. Tingankhalenso na lingo kuyang'aniranso mwa izi lutionesa mwizo zokonzedwa ndi Mulungu, kuti tione kwamene muluyenda, zamene Mulungu atikonzera, ndi kunkhalanso momasuka kuti ulendo wanga ulitero pa zamene Mulungu anu linisogoza, ndipo nulukhulupirira ndiye zokonzedwa za Mulungu na pali lero apa tuluyenda kusenzerapo. Gawo lachitatu pa utumiki, ndipo nangoyankhulako mwachidule. Ndiye kuyang'anira pa ku utumiki, tenti tiyang'anire pambali yoyamba pa za utumiki. Tizayamba ndi kumasula liwiri. Utumiki ni kupitilira malire pa zamene inu mulufunisisa, kumvetsa kuti mungachitepo china kuthandizira munthu wina. Mungathandizire wina kuti umoyo wake unkhale bwino, ndiye utumikiwo. Ndiye mukumasula ni kusebenza ntchito kuti muthandizire wina. Ndiye zamene muzangopeza muchingerezi amene luthandizira mawi. Liwu luchokanso mukusewenzesedwa mu ntchito ya iye wantchito. Apa kuonesa kuti ni wantchito, zamene zilionesanso zambiri zomasula mu chipangano choyamba ndi chachiwiri. Ndiye mawu yozivika ndiye yozivika kuti kapolo wa Mulungu, nkhalanso chiyenjeno ndi Mulungu, kuti akapolo wa Mulungu si banthu chabe amene bali nawo udindo, ni onse ana a Mulungu amene angaonese izi nzango masula mosachedwa. Liwu lakuti kapolo wa Mulungu luonesa 5 ndi 4, 5 muchipangano choyamba ndiponso 4 muchipangano chachiwiri. Lekani yambe pa zoyambirapo muchipangano choyamba. Amene tuluyambirapo mu Esaya mu ndime ya mutu wa 41 ndime 8. Inu nonse Israeli kapolo wanga. Liwu loonesa kuti kapolo, kuonesa kapolo kulingana kapolo wa Mulungu. Inu nonse ba Israeli akapolo wanga, Yakobo, inu amene nasankha, inu wambanja wa Abrahamu anzanga. Ndipo na liwu la mchiheberi losewenzesedwa apa lolingananso ndi molankhulidwa mwinanso mwamene Mulungu alulankhula ndi Mose. Mose kapolo wa Mulungu muchihebericho. Mose kapolo wa Mulungu. Apa zoyambirapo yoonesa monga evoda. Nkaona paliwu la evoda luonesa ntchito, kupembeza, utumiki. Apa ndiye poyambirapo pozivika kuti ife timvese pa funso la utumiki kapena kusevenza kuyamika. Ndiye mu Yesaya ndi mutu wa 41 kufikiranso mu Yesaya 53. Liwu la kapolo nizolizivika kuti nthawi zina kuonesanso monga dziko lonse la Israeli, nthawi zina luoneka monga kuyanganira pali vanthu chabe wina ndi mzace. Ndi akapolo a Mulungu amene ni woyitanidwa kuti asenzere Mulungu, ndiponso nthawi zina ni vanthu chabe amene ni vanthu va Mulungu wopezekanso m'banja la Mulungu. Apa kuonesa kuti tingakhale nacho chiyanjano pali lero, ndipo mukuzivika pa liwu la ukapolo zamene tuliyanganirapo mu Isaya 41 kufikanso ndi Isaya 53. Apa nizotiuza zochita, ndipo kulingana ndi mu Isaya 41 liwu lakuti kapolo luluonesa kuti one who occupies a special position in God's royal administration of his. Munthu wopasidwa udindo pa ntchito ya Mulungu. Apa zilipo wamene atenga udindo wapadera pa zochitika za Mulungu pa ufulu wace. Ndiponso malo mosewenzesedwa ndiye chisanzo kuonesanso gulu lonse la vana va Israeli, ndiponso mwina mwace kuonesanso wina munthu ndi muzace, kuonesanso mu dziko la Israeli, kuonesa kuti walusenzera Mulungu nkhala aneneri kapena msunzi, ndiponso mwina ni vanthu chabe pamene ana a Mulungu aluoneka kuoneka kuti ali pa banja la ana a Mulungu, monga chisanzo mu Nambala chapter 12, Mose kapolo wanga. Winanso ni Samuel wachiwiri, ndiponso na Samuel wachiwiri mutu wa 7 wa David, pamene luonesa kuti kapolo wanga David, lekani nene kwa inu. Na pali lero Mulungu anganenenso modziwika kwa inu, ngati sinalo ndinu Yohane anganene kuti kapolo wanga Yohane. Apa sikuonesa kuti muli nawo udindo monga mbusa kapena aneneri. Apa nikuonesa kuti muli mu banja la Mulungu. But ganizirani pamene Mulungu aluitana kuti achite ntchito yanga, kuti kapolo wanga Yohane kapena awalya kapena kapolo wanga Mwinde, ikaniponi mazina yanu kuonesa kuti maina yanu ndinu apadera, ndipo ngati Mulungu alikutchulani nchoziwika. Apa nulukhulupirira kuti mulukuonkha izi kuti zitithandizire tipatulidwe ndipo tipezeke mntchito ya Mulungu amene zangolengesa inu tiyende msogolo, ndiye kuchoka kukuli zamene zilutisusa mu moyo. Mu chipangano cha Yohane mawu amene akuti kapolo lusenzesedwa kambiri kulingananso ndi liwu la Ebedi mu chipangano cha Yohane, ndipo na liwu la Dulos kuonesa kuti kapolo. Ndiponso kambiri mu chipangano chachiwiri liwu liluonesa kuti apa munthu wozichepesa. Apa kuonesa kuti ndinu wozichepesa, ndiponso ini ntchito ni yayikulu yokwezedwa. Ilubweranso muchonadi amene Mulungu analunena kuti pamene tulenda msogolo tulubwereranso. Apo kuonesa kuti nthawi yozichepesa. Paulo aluonesa kuti ni kapolo wa Mulungu, ndipo tuluona izi ndiye would almost all the time be referring to somebody who was very, very devoted. Bwera muchoonadi amene Mulungu kuonesa kuti pamene muluyenda ndiye kubwereranso kuonesanso kuzichepesa. Ndiye Paulo mtumwi aluonesa kuti ni kapolo omangidwa kwa Mulungu, ndiponso mchipanganochi kuonesa kuti kapolo wa Mulungu lusenso twanso apa ndi apa, nthawi ndi nthawi, unkhala munthu wozipereka kwa Yesu Khristu mosasiyako na pang'ono kwa Yesu Khristu. Ndiye mwamene zili mchipangano cha Yohane. Ndipo wina akuti nkhalanso kapolo wa Mulungu ni ntchito ya ulemu. Tikaona akaswiri a ntchito mu ntchito monga za thanzi ya thupi, kutumikira vanthu, kuthandizira ife tonse pa nthawi ya matenda ya korona. Ndipo taonanso kuti taonanso zina zapadera za utumiki, ndiponso mwa ife vanthu timamvesanso kuonesa kuti kuzipereka sikusewenza chabe kwa inu nokha, koma kusewenzeranso pena. Nde zoyambirapo monga za m'Baibulo zamene anena mchipangano choyamba ndi chatsopano luonesa apo kutipasa zika kuti tingayambirepo apa. Ndife okonzeka kuti tiyanganirepo pa Yesaya 41 ndime ya 8 pazoyanganirapo pali lero. Inu va Israeli kapolo wanga, Yakobo amene asankha, inu vambanja va Abrahamu anzanga. Ndifuna niuluse zinthu ziwiri. Choyamba, utumiki wa zoonadi ni wosinthika, ndiponso chachiwiri njano cha ukapolo wozipereka umasinthanso. Ndiye amene ndifuna tiyanganirepo. Nanenapo kale pa zamene zikuchitika pa nkhani ya COVID-19, ndipo mwamene taoneranso kuzipereka kwa iwo adotolo ndi anansi. Kuonesa ntchito yawo kuti vanthu angazipereke kuti apulumuse umoyo wa mzache, ndipo tulusangalala pali mioyo za vanthu. Titengenso nazo zamene zingachitandizire kuti tithangatidwe ankhalenso ndi moyo, chifukwa kutenganso matenda nikoziwika pamene alusewenza. Taonanso monga ku Italy ndi ku Spain zamene zulu lankhulidwa monga iwo adotolo kungokufa pamene alu yesera kuti apulumuse anzawo. Ndi na dziko lathu monga lino la Zambia, na pamene wina afa kuti tiyeni titumbule tuone zamene zikuchitika ni zotani, zoopsa zamene zikupezekamo pa umoyowu, na pamene valutumbula pakuti vapeze zamene zikuvuta na mioyo zawo sizilinso mwa ubwino pakuti apulumuse umoyo wa munthu. Valuchitanso kwa iwo weka ndi vanthinso vena. Apa tikanena kuti kuzipereka kosinthanso kutumikira vena, apa pamene mulusevenzera wina mozipereka zimakusinthani umoyo wanu. Ndiye chifukwa mu moyo tili na vanthu amene valutumikira mwazoonadi kuti athandizire vena kuti mioyo zinkhale bwino za vanthu. Chika apa nchakuti mukachitapo china kuthandizira wina izakukwezani, And so God calls us, izalengesa kuti na umoyo wanu unkhale bwino. has already demonstrated service by leaving the point Na pamene zina zinali kuti zikubwezeni pansi, koma ngati mwathandizira wina and work. mosachedwa kunkhala kumasuka kwa inu. Include this Apa kuonesa kuti ndinu waphindu, ndipo ngati muli uchita izi ultimate example of mwalengesa umoyo wa wina kuti unkhale bwino, God ndiye kuzipereka mwamene kulili. common literary work for Na Mulungu ali utiyitana pamalo apo versions. pamene iye ationesa kale kutisevenzera ife kutuma mwana wake Yesu Khristu kuti abwere God himself atisevenzere ife. as one who is Na pamene kuti nimalize nzango yang'aniranso pali Yesu Khristu one who is reaching out to us. kuonesa chisanzo chachikulu mukuzipereka. Ganizirani When you are feeling like Mulungu kutuma mwana wake Yesu Khristu kuti abwere atipulumuse. pulling you down, Malemba ena Yesaya 41 carry on iluchedwa you like giving up on muthandizi wa Israeli, you, kuonesa kuti Mulungu omwe stretching out his hand, and he's actually ni iye amene ali upulumusa, amene ali uthandiza, wherever you are at, amene ali utambatsula manja kuti atipulumuse ife. your life will be transformed. And the Pamene mulioneka muli muchimgodi ndi zochitika za umoyo, any change or transform muluona munga kulibenso wina amene mungapitirize ndi umoyo take his help, we immediately na zonse zamene ziluzungulira inu. Mulungu ali utambasula dzanja kuti ndipaseni dzanja. Ndipo napalilero abale kwamene mulili, ngati mwazipereka kwa Mulungu pamene ali utambasula dzanja lake mu moyo wanu, uzankhala wosinthidwa, ndipo utumikiwu uzangosinthanso. Mulungu safuna kuti aone ndife amene tifuna kusinthika umoyo. your approach must be different. And it's Pamene ali utuma thandizo tinkhala wosinthidwa. things. Change Israeli matters. mu Yesaya 40 Let me illustrate. nkhalanso dziko Why is he focusing on them ndiye thinking? Is because zoyang'anirapo na Mulungu afuna aone zosusana 7. In verses 5 to 7, ndi mayiko ena, Bible says, the island ndipo alunena kwa iwo, seen it and fear. The end inu zamene muli upitamo nzosiyanako, and come forward. Each inu na mwamene muli uchitira zinthu zisiyaneko. be strong. The crafts Na Mulungu alunena kuti sinthani mwamene muli uyang'anira pa za umoyo ndi umoyo wa wena. with the hammer Nanga nchani alufuna kuti asinthe m'maganizo? strikes the anvil Tione mndime ya 5 ndi 7 of the well. buku likuti, It is good. He nails down the idol so it will not topple. Now, in case you've missed it, let me kapena mwaitaya pa verse for you so you understand lekani masule malemba kuti mumvese kuti ncheni. 5 and 6. Ndime ya 5 ndi 6 A divine sarcasm and satire coming from pali malankhulidwe amene alutsoka kwa Mulungu aluyang'anira pa mayiko, Look at what they're doing. The islands are aluvaseka kuti wonani pamene muli utana uyu ndi uyu evil intention. Here they are waiting pa zochita zoyipa, valusenzera pamodzi kuti achitepo choyipa vasusane naye Mulungu, and making ndipo valupangapo idols tumilungu twawo was calling them to do. zosusana zamene Mulungu anali kuti vamuchitire. And says to them, Ndipo na Mulungu alunena kwa iwo Aisraeli they are aware pamene vali uchita izi, these islands valudziwa that something ava vanthu valudziwa that there is kuliko china chamene chiluchitika kwina, going on, that they are conscious, ndipo kuli zina zochitika, ndipo na maganizo awo valudziwa. more or less saying Ife tentilimbe this action that's going on around us. They are really tingakwanirisa amene zuluchita izi, ndipo tingasusane naye Mulungu ndiye nompambana. Ndiye Mulungu akuti, nanga inu mufuna kuchita chani? so let's Mukuganiza kuti mungakwanirise izi? Tentipitirize mkuwerenga Isaiah 41 verse 1. mu Yesaya 41 ndime yoyamba, ndipo akuti, Be silent before me, you islands. nkhalani chete pamaso panga inu vanthu, Their strength. lekani mayiko yakonzenso maganizo yathu abwerenso, So it's almost like tikumane pamalo achiweruzo. Mulungu apa pamene alunena ngati munena kuti mungakwanirise izi, Kumenyana ndi ine kapena kunipambana, bwerani tikumane pa nthawi ya chiweruzo. Apa ni Mulungu omwe mpulumusi. Apa nkhalanso adani a Mulungu waluganiza monga wanga mpambane Mulungu. Apa luyang'anira pa anthu a Mulungu kuti apambane ndi anthu, kunena kuti Mulungu mwaona abatayilira. Ngankhalenso adani amene alusenzerapo ndapa situlususana izo zakuthupi ndi nyama, mwazi, komanso ife kuti tikonze moyo wena walususana. Ndifuna kukumbusani Mulungu aluyang'anira ndipo alubwera kuti atithandizire, ndiye muthandizi wathu ndipo utumiki wodziwika zamene Mulungu aluyang'anira kusintha azangosenzerapo pa zamene mulupita. Ndiye na ku Israeli wanena kuti si muli monga vanthu vena vamantha paluyang'anira kupembeza zowumba, ndipo Mulungu anena kuti inu vanthu anga, ana anga, musayope. Ndiye zamene zikuchitika mndime ya 2, 3 ndi 4. Ndani wamene aluchokanso kuzambwe kuyang'anira pa kusewenzera kwa Mulungu, aluletanso maiko kubwera kwa iye, alulengesa kuti nkhalenso dothi kuti aponyepo mphepo, aluvapitikisa kuti awugwire. Ndipo na Mulungu anena kuti buku inena kuti lekani Mulungu akwezedwe na adani vasweke. Ndani wamene achita izi kuitananso mbado kuyambira pachiyambi? Ine Mulungu, nkhalanso woyamba pa iwo, nkhalanso womaliza, ndine Mulungu. Apa Mulungu aluwulusa kunena kuti ndiye mthandizi kuti iye apulumuse ndiponso atikweze ife anthu ake. Zosusana nazi apa Israeli zakuti wanali kuti vasinthike pa zoyang'anira pa umoyo, vasinthe mwamene aluyang'anira umoyo, na pamene wina ali ndi mantha waluwuzidwa kuti osayopa, khalani nacho chikhulupiriro. Na pa nthawi ya COVID-19 ndifuna kuwuzani mungankhalenso ni umoyo wosinthidwa na zonse amene zuluchitika pa dziko lapansi. Kuliko zina zamene zuluthandizira kuti tisinthe mwamene tuliyang'anira pa umoyo, chifukwa umoyonso wozipereka. Wonani vanthu kumvesera chifundo pa wina ndi mzache, ife tiyang'anirenso pa umoyo mwina mwache, tisinthenso tinkhale nacho chiyembekezo, maiko kuthandizira wina ndi mzache kuona kuti umoyo ulusinthika, tingachitenso bwino kuthandizira wina ndi mzache. Ifenso nkhalanso vanthu tingathandizirenso bwino na mkhalidwe amene Mulungu aluyang'anira pali ife mpingo ndi vanthu ni pamene mbale aluthandizira mbale. Inu muchokeko kwa izo amene mufuna inu nokha, inu muthandizire kupulumusa wina. Ndiponso kuli malemba woziwika amene alubwera mu chipangano choyamba mu Luka 6 ndi 38, pasani ndipo muzapasidwanso mpimiro wabwino. Ndipo naphunzitsa kumbuyo kunenanso ambiri pali lero paluganizira chabe malemba pa chabe pa ndalama, koma maganizo ya malemba ni si ndalama chabe. Yesu Khristu kungophunzitsa kuti ife tithandizire wina ndi mzache. Tikaona pa Luka chapter alunena kuti kondani adani wanu, athandize iwo amene ali hususan vapempherereni. Apa zonse luonesa ni utumiki, pasani zichoseni poni inu pasani, mwapasako china sumzankhalanso chimodzimodzi. Mpimiro wabwino fyanthani ndipo muzigwedeze na vanthu azangopasanso kwa inu. Apo kuonesa kuti muzalandira chisomo pamene mulupasa. Ndiponso ni kusikuyang'anira chabe pa ndalama. Nthawi zina ndiye mwamene tulutayira zinthu kulingana ndi zamene tili nazo. Ni ndrama chabe amene tiona kuti tilibe. Apa kuonena kuti tenti yanganeko mpokoti ndipo tipase tikatosanso kwa musankhana nawo mpata zakuzimu kuonesa kusiyanako mumoyo. Na pamene tulusenzerapo mchiyembekezo pa nthawi yovuta wanthu kupasa kuonesa kuti alutumikira kusenzerapo kupulumusa mioyo zavena kunkhalenso kusintha kwa umoyo. Izi ndiye zamene nganene kuti tiwerenge ndime 8 mu chipangano chino. Ndiponso inu a Yakobo akapolo wanga, Yakobo amene angosankha chifukwa Israeli anasankhidwa ndi Mulungu nkhalanso ziko na kusintha kwamene kulufunika kwa iwo pamene aluwona umoyo. Inu sili muli monga munthu aliyense, koma muzawo Mulungu ndinu wapadera. Amen. Tiyeni tiyang'anire pali Yesu Khristu, chisanzo choziwika pa utumiki mu chipangano cha Yohane. Mu Filipi mutu wachiwiri, pakuti tachoka ku Easter, ni malo abwino kuyang'anirapo pa choona dichi. Mu Filipi 2 nili pamzera kuyambira pa ndime ya 5. Munkhalidwe wanu nkhalenso chimodzi monga Yesu Khristu nkhalanso Mulungu sanankhale osusana ndi Mulungu apa tentimvetse, koma anazilengesa iye yekha nkhala wachabe, anazikhutula iye yekha nangozichepesa. Ndiye utumiki. Apa kunena kuti zamene inu mulufunisisa mwazichosapo chifukwa chamene anthu vamangovutika nazo wina ndi mzache na maiko kungopandana, na chifukwa chamene ife anthu walupandana mumizinda ni chifukwa waluyang'anira pa zawo moyo wawo okha kupambana za anzawo. Ndipo ife amene tiziwa nkhala makolo tiziwa mkaona mwana kukula ndipo afe lufika pa msinkhu pamene aluganizira pali anzake pa iye yekha napasa chisanzo kuleta thumba ya maswiti, afuna atenge maswiti kupambana mzachi. Vana pamene alukula amboonesa kuti wangayang'anire pali umoyo wa mzachi. Ndipo utumiki ndiye mumene zili. Na Yesu apa kuti anazikhutula kutengapo udindo wa kapolo, kupanganso nkhalanso monga munthu, kupezekanso monga kuoneka monga munthu, kuzichepesa nkhala womvetsera na kuimfa na ifanso yapamtanda, amene Mulungu anangomukweza kumalo kwa kumwamba nompasa dzina amene lopambana aliyense, ndipo na pa dzina la Yesu Khristu aliyense alumugwadira kumwamba ndi pansi ndi pasinso apa amene alulapa kuti Yesu Khristu ni mfumu pa ulemerero kwa Atate, kuonesa kuti ni ukapolo wa Mulungu, ndipo kutumikiwu ni kunkhala kusintha ngati mwatenga malo kuti muthandizire wina kapena amuna wanu, muzangofunisisa kuti mutumikire mkazi wanu. Inu na inu akazi mzango kuti mutumikire amuna wanu. Ngati inu abale mufuna kuti mpulumuse mbale wanu kapena mbale atumikire mulongo, pachiyanjano chosiyananso siyananso, ningakuwuzeni ngati kuli mafuna abwino kwa ife muzankhalanso chimodzimodzi na Mulungu azangokumbukirani, Muzankhalanso mwina mwache mwamene Mulungu azangofuna kuti akusenzereni poni inu. Mission. Zangoyang'aniranso pambali ina monga pa ntchito iyi. Tibwererenso ku Yesaya 41. Second and final item. Pamene tuluyang'anira mbali yachiwiri ndipo yomaliza. Secondly, Ndiponso utumiki woziwika umankhalanso ndi chiyanjano. Verse Ndipo mu Yesaya 41 B. ndime ya 8 mbali yachiwiri. You descendants of Abraham, my Inu va m'banja la Abrahamu anzanga, abwenzi. God, Abwenzi. Abraham, his friend. There is a relationship. Mulungu alutchula Abrahamu nkhala bwenzi. Verse 24 says, Apa uluonesanso chiyanjano. companions may come to ruin, Munthu but there is a wa abwenzi ambiri angabwere pa zovuta, kulinso m'bale wamene ali unkhala pafupi kupambana abale. Crisis. Na pa nthawi pamene zambiri ziluvuta, Lift up service, one for the tiye tinkhale wosenzerapo pa kuthandizira wina ndi mzace. Nation. Ndipo nkhani ya chuma zazunzanso, ndiye na maiko Lenders, agawane ndi anzawo modziwika, all kinds of people who are in a financial institution. Ndi anthu amene ali nawo mpata kukhala nacho chuma. What will they really do to help nations Kodi recover? azachitapo zotani kuti athandizire maiko ena apulumutsidwe kuzovuta zingakhaleko zaka ndi zaka? Koma ngati kuliko chilakolako kuti tipulumutsenso wena ndi chiyanjano ndi wanthu, kungakhalenso chiyembekezo kuti utumikiwu Blocks pamene maiko SADC here in kapena SADC Zambia and its kuno mdera la Africa, whether just as an African ziko lino ndi wena kapena mu AU G20 kapena G7 kapena G20, for particular ni kapena chiyanjano chotani samene zulu sevenze nichotheka ngati kuliko ku nation, there will chiyanjano cha zoonadi, growth in service one for the other. Kuzankhala kukula That is missing. mukutumikira wina ndi mzace. Then we are likely Ndiponso apa nilunena ngati sizilipo tizaonanso a greater sense of suffering and pain for nations mavuto azachuluka ndi ku zowawa izi, because of other pamene wena wazambosenzerapo pali wena pakuti sangazithandize okha. Against other nations. And we need to pray that Nkhalanso mongani za malonda pa maiko ena. Hearts Lekani Mulungu among the nations akweze mtima zakuti tinkhale nawo utumiki. Years. Ndiponso na masabata amene alubwera, miyezi, maiko na pamene zilubweranso izi, Where it's monga za muno, family to family or a company banja ndi banja, family, serving a nation ndiponso kapena kampani luthandizira banja lina, in these pamene tiluthandizira wina ndi mzace determine how we mu mbali zitinazangoziwa kuti tili muchiyanjano motani. Verse number 20 Ndipo na James mutu wachiwiri ndime was fulfilled that says na malemba nalo kukwanirisika, Abrahamu anakhulupirira Mulungu, righteousness ndipo anangoonesa kuti iye ni wachiyero, friend. Koitanidwa nkhala bwenzi la Mulungu. Na pali lero inu abale mungakhalenso bwenzi la Mulungu. Israel Na Isaya 41 ndime 8, Israel to ilunenedwa kuti linacho Abraham. He says, "You, bwenzi la Mulungu, Abrahamu, my friend." na inunso I think of a mu banja la Abrahamu. Nuluganizira pa nyimbo amene naluyimba mpingo kale, because "Ndine bwenzi la Mulungu," friend. chifukwa ananiitana kuti ndine bwenzi. The disciples that he Yesu Khristu kuitana aphunzi, at one point he says, "I call ndipo pambali ina akuti, If God "Nulukuitanani kuti ndine bwenzi." we have the capacity Ngati Mulungu angatiitane kuti ndife bwenzi, tili nawo mpata kuitana wina ndi mzace kuti bwenzi. We have a Na final. Isaya 41 Let me draw your tili attention. nacho chikumbuso chomaliza. So do not Tiyeni ku ndime ndipo mwaichi musayope chifukwa ndili ndinu. requires that Na chiyanjano ndi Mulungu, know that he's our help. apa tingankhale nawo mpata kunena kuti ndiye muthandizi ndipo adzatikweza. I want you to know Pamene tulumaliza msonkhano lero, tiye tiziwenso all time of sumuli nokha na nthawi yovuta. Mulungu alumvesa pa zamene zilikuchitika, na pamene mululandira thandizo kuchoka Mulungu, to someone else lekani kuzaninso moyo wa wina. and in our society. Ndiponso. Na ife akhristu namo vanthu Mulungu aluyang'anira vanthu pamene wazangu wasevenzesa utumiki. Tikachita tero ndiponso na utumiki umasinthanso, tizangosenzerapo chiyembekezo mu nthawi yozunza. Ndipo na bwenzi lalikulu amene mungankhale nawo pamoyo ni Mulungu, ndipo nilumuleta kwa inu pali lero mu zina la Yesu Khristu. Zabweranso mosachedwa titayimba nyimbo iyi. Yesu mutemwikwa wandi, Yesu mpusushi wandi, asumisho mulopa wakwe, pamulandu amembushandi, amapalo namadodelo, Peshina yakwa moya ya ya, amalumbo muchinshino bukata, Peshina yakwa moya ya ya. Yesu endubulwila wandi, Yesu ekachema wandi, awe naine nchita yonse, enda naine echonshatine, amapalo namatotelo, Peshina lyakwo muya ya ya, amalumbo muchinshino bukata, Peshina lyakwo muya ya ya, amapalo namatotelo, Peshina lyakwo muya ya ya, amalumbo muchinshino bukata, Peshina lyakwo muya ya ya. Amapalo namatotelo, Peshina lyakwo muya ya ya, amalumbo muchinshino bukata, Peshina lyakwo muya ya ya, amapalo namatotelo, Peshina lyakwo muya ya ya, amalumbo muchinshino bukata, Peshina lyakwo muya ya ya, Peshina lyakwo muya ya ya, Peshina lyakwo muya ya ya. Thank you for listening to God's word today. Zikomo pakumvesera mawu ya Mulungu pa tsiku la lero. Ngati simunalandire Yesu Khristu Opportunity for you. nkhala mpulumutsi wanu, ndiye mpata mbwapasidwa na inu mungankhalenso bwenzi la Mulungu. Chamene funika kuchita, simikizani kuti munamuchimwira, Like to help you. munachepekera ulemerero, ndipo nzakuthandizirani kuti Muthandizike pakunena kuti pemphero iyi nkhala nacho chiyanjano ndi Mulungu. Ngati mwanena kukonkha mawu aya, Mulungu wanga Yesu Khristu, mulubwera kwa inu pali lero nkhala wochimwa, nasimikiza natayika pa zolembedwa zanu. Pali lero namva lilu lanu kulankhula ndine, kuniyitana kuti nibwerere kwa inu. Nululapa machimo yanga ndipo nachokako pa zonse zamene nali uchita. Nulukupemphani Yesu Khristu, nikhululukireni pa machimo yanga. Nulusegula mtima wanga, nulukuitanani kuti mbwere mulowe mwa inu, nkhalani mpulumutsi ndi mfumu wanga. Nakuchoka pali lero nzankhala mwana wanu. Zikomo Yesu Khristu pakunikhululukira uchimo wanga ndipo nakunisambika. Nthandizireni apa ninkhale ndi umoyo woyera. Mzina la Atate, Mwana ndi Mzimu Woyera. Amen. Bwenzi ngati mwapemphera tero, tiyeni tiyende ku website or visit any of our social media platforms. Kapena muyanganire pali You need help zowulusa za mu social media na wina zakuthandizirani and will help. kulankhula nanu kuti akuthandizireni. For God, Ife tonse tiyeni tipemphere mphamvu ya Mulungu kuti ikukhuzeni. for the opportunity that we've had to minister your word today. I pray for everybody that has listened to your word, those that listen by radio, those that listen by watching through this medium, wherever they have been watching from. Touch them and bless them. Lift them out of their situations. Grant them that helping hand. May God indeed be your help today in Jesus' name. And let them cultivate, dear Lord, that hope during this time of crisis. And let transformation and relationship with you be their portion in Jesus' name. Let's join together to do the benediction. So, beloved, the Lord bless you, keep you, cover you, and protect you. The Lord go before you and grant you strength. And the redeemed of the Lord shall agree together by saying, surely goodness and mercy and wholeness, identity and destiny shall follow me all the days of my life. And I will dwell in the house of the Lord forever. I'll feast at the table spread for me as I fix my eyes on Jesus, the Lamb of God, the author and finisher of our faith. In Jesus' name, amen. Shalom, beloved. Till next week.